Comisiynwyd Merched Caerdydd yn wreiddiol ar gyfer Eisteddfod Caerdydd ac o'n i'n benderfynol o roi llais i ferched na fyddech chi yn disgwyl i gweld nhw yn yr Eisteddfod o reidrwydd. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn bwysig i Catrin wrth ddatblygu'r ddrama, bod eisiau dweud straeon falle sydd yn cael eu clywed yn aml iawn ar lwyfan neu ar sgrin yn Gymraeg am bobl sy'n mynd trwy'r system addysg Gymraeg yn y brifddinas. Mae Merched Caerdydd yn ddrama am 2 merch sy'n byw yng Nghaerdydd, Liberty, Cariad ac Awen. A wy'n gwybod mae rai pobl yn meddwl, drama arall am Gaerdydd, ond yn sicr dyw'r cymeriadau yma erioed wedi bod ar lwyfan o'r blaen. So ni'n gweithio gyda Jess Williams sydd yn gyfarwyddwr symud, achos un o'r pethau dwi'n awyddus i wneud gyda'r ddrama yw llwyfannu fe mewn ffordd sydd yn... Mae'n eitha heriol ar ryw lefel, ond hefyd mae'n dod yn ei allan o'r ffurf y monolog chydig bach. Mae'r actorion yn wych. Mae Hannah Jarman, Emmy Stonelake a Gwenllian Higginson yn 2 actores egniol werth i gweld. A mae'r straeon fi'n gobeithio yn rhai fydd yn aros efo pawb ar ôl ac yn codi cwestiynau a trafodaeth gobeithio.